la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ashabul afadil, Kiai Haji Luqmanul Hakim dari Pontianak, mudah-mudahan kapal munzalannya juga bisa dibawa ke Sentul. Tadi beliau bilang saya mah pemanggul beras, Masya Allah. Kalau berasnya banyak dibagi-bagi, semakin banyak orang yang bahagia. Halo Ustaz Ebit Liu dari Malaysia, alhamdulillah ahlan wa sahlan di Sentul. Juga di ujung sana ada Pak Haji Zal Hendri, ya, beliau ini pimpinan Majlis Dzikir Mahabbatullah di Jambi. Pak Khatib Khalil, Ustadz Hidayatullah, ayahanda, ibunda, as-saimin wa saimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. 3 tahun murabbi kita wafat. Ustadz Luqman dan Ustadz Ebit, beliau wafat malam 18. Jadi tanggal 17 Ramadan malam 18 di Penang, Malaysia. Dan kita semua sangat kehilangan, tapi beliau selalu mengingatkan di masa hidupnya. Kita memang wafat, tapi perjuangan tidak boleh pernah berhenti. Majlis zikir ini, harokah zikir ini harus terus berlangsung. Maka majlis az-zikra adalah majlis zikir, majlis az-zikra adalah majlis ilmu, majlis az-zikra adalah majlis tarbiyah, majlis az-zikra adalah majlis ukhuwah, majlis az-zikra adalah majlis tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhamah. Dan beliau lakukan itu. Beliau sudah menjadi tauladankan bagaimana hidup beliau. Jika hari ini kita datang, alhamdulillah, kami pun baru kali pertama berjumpa dengan beliau yang sangat istimewa. Ustadz Luqman, Ustadz Ebit, beliau dengan gerakan-gerakan kemanusiaannya, dengan menyemangati semua kita bahwa kita adalah hamba Allah, punya kesempatan sama-sama menikmati karunia Allah. Yang berlebih bisa berbagi dengan yang kurang pun jangan pernah khawatir, karena ada Allah bersama dengan kita, Allah yang maha segala-galanya. Dulu almarhum murabi kita mengingatkan, hidup itu jangan sampai tidak manfaat. Peribahasa Indonesia, jangan sampai masuk tak genap, keluar tak ganjil. Gak punya pengaruh apa-apa. Maka semua kita belajarlah dari Rasulullah SAW untuk apa? Khairukum, sebaik-baik kalian adalah khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik kita adalah yang paling bermanfaat untuk saudara-saudara kita. Maka ikhwah semua yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala,
inspirasi yang telah ditunjukkan oleh Ustadz Luqmanul Hakim, Ustadz Ebit dalam apa yang mereka lakukan, insya Allah mudah-mudahan bisa ditularkan kepada kita semua. Dan sore ini insya Allah kita siap menyimak semangat-semangat itu, dan kita akan bersama-sama insya Allah menjadikan hidup kita penuh manfaat. Ya. Dan dulu beliau suka berkelakar almarhum, ya, sejelek-jeleknya manusia, insya Allah minimal masih ada manfaatnya. Manfaat untuk apa? Minimal buat cacing-cacing tanah, kata beliau. Ya. Minimal untuk cacing-cacing tanah. Ketika jasad kita sudah dikebumikan, ada hak makhluk-makhluk Allah yang lain. Maka ikhwatal iman, jangan sampai hidup ini tidak manfaat. Itulah yang murabbi kita ajarkan kepada kita semuanya. Maka 7 sunnah Ustadz Luqmanul Hakim, Ustadz Ebit Liu di Adzikra ini ada 7 sunnah harian yang ditradisikan. Yang pertama sholat malam, tahajud. Yang kedua tilawah tadabbur Al-Quran dengan makna setiap hari. Kemudian yang ketiga sholat berjamaah di masjid. Yang keempat sholat duha. Bahkan dengan kelakarnya almarhum dulu sering mengatakan, kalau kita tidak tahajud mungkin masih ada alasan ketiduran, tapi kalau tidak duha apa alasannya? Kebangunan. Tidak ada bahasa Indonesianya, kata beliau. Yang kelima bersedekah. Dan almarhum sejak hidupnya memang seorang yang ahli sedekah. Saya menjadi saksi bagaimana beliau dengan sangat luar biasa dengan hartanya menjadi seorang yang bersedekah. Apa yang beliau kirimkan untuk saudara-saudara kita di Gaza, di Palestina, buat mereka yang dalam keadaan kesulitan. Dan beliau bukan pengumpul, maaf, dari dakwah, bukan pengumpul harta, tapi justru harta beliau digunakan untuk itu. Bahkan sering beliau mendapatkan amplopnya tidak dibuka lagi, tapi diserahkan kembali untuk pembangunan masjid dan lain sebagainya, untuk membantu orang-orang miskin, para fuqara, du'afa, sedekah. Kemudian yang berikutnya sunnah itu adalah menjaga wudhu. Batal wudhu lagi, batal wudhu lagi, batal wudhu lagi, maka kita tidak bersentuhan tangan dengan yang bukan mahram. Kemudian yang ketujuh adalah dengan berzikir, beristighfar sebanyak-banyaknya. Lah inilah tradisi yang dibangun di Adzikra ini. Kemudian ada 7 surah harian. 7 surah harian. Yang pertama membaca surah Yasin, lalu surah Ar-Rahman, surah Al-Waqi'ah, surah Al-Mulk, surah Al-Jin, surah Al-Muzammil, dan surah Al-Fajr. Di mana akhir dari surah Al-Fajr ada ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kerinduan kita, Allah terima kita sebagai hambanya, lalu nanti Allah akan masukkan ke dalam surga. Dan almarhum dulu wasiat, ketika saya menghadapi sakaratul maut, bacakan ayat ini. Dan alhamdulillah kami dan kawan-kawan ketika mendampingi sakaratul maut beliau, ayat inilah yang terbacakan. Dan Masya Allah kita menyaksikan sesuatu yang indah, bagaimana murabbi kita wafat. Maka hari ini sekali lagi mudah-mudahan menjadi semangat kita semua menauladani murabbi kita, Allah yarham al-maghfurlah Kiai Haji Muhammad Arifin Ilham. Dan kita senang hari ini akan mendapatkan nasihat dari beliau-beliau yang hadir di Majlis Adzikra Sentul Bogor ini. Baik, nampaknya jamaah sudah tidak sabar untuk mendengarkan petua-petua dan mungkin inspirasi yang akan disampaikan oleh guru-guru kita. Kita mohonkan yang pertama Ustadz Luqmanul Hakim. Baik, langsung saja Ustadz.
keep the best for last. Yang terbaik selalu di akhir. Saya kasih 45.